vlog edisi di rumah aja. Hari ini aku nggak sekolah guys, aku sakit. Aku lagi sama adekku aja berdua, yang lainnya bertiga ada di kamar. Kita di main apa? Kita berdua lagi pada main HP. Zio, lihat Zio mau nonton apa, lagi nonton apa? Untuk adalah Lihat guys. Dia mukbang. malah makan mukbang. Padahal nggak dibolehin sama emaknya, nanti minta lagi. Padahal nggak dibolehin ya Yumnya. Iya. Gua nggak tanya. Oh, Stop. jangan ditiru. Udah baca. Di sini sudah ada Tante Ika. Dan sini udah ada Takupa. Astagfirullahaladzim. Nah, dan di sini sudah ada aku. Dan Zio. Kami lagi main-main aja kok. Yang satunya nyekrol, yang satunya mini